Ça fait une traille de ça. Il a débarqué vent debout, à moitié chaviré. On raconte qu'il a attrapé une marée, le cœur à la valdrague. Je suis née sur une île. Je considère ça comme une chance, comme un privilège. Quand vous vivez sur une île, vous devez aux marins, aux pêcheurs, la base de votre existence. Puis cette influence-là, elle se ressent jusque dans la langue. Par exemple, ici, on amarre notre tuque, on amarre notre foulard. On va aussi vous verser du thé jusque par-dessus bord. Et si on vous l'apporte, on va faire attention de ne pas le chavirer. Les humains se chavirent aussi. Ça, c'est quand ils s'en font trop. Le mot samariner. Samariner, ça veut dire s'habituer à la mer, s'habituer au métier de marin. Nous, on l'emploie aussi sur Terre. Par exemple, l'été, quand on va se baigner, les premières fois, l'eau est froide, on s'amarine à la température de l'eau. On peut s'amariner aussi à un nouveau lieu, une nouvelle maison, et puis on peut s'amariner aussi à un nouvel amoureux, surtout s'il a un bateau, puis qu'il est toujours parti. Alors on s'amarine à chaque retour. En étymologie, on a remarqué que dans un lieu donné, quand il y a une activité de grande importance, on remarque que la langue va être teintée du jargon, du champ lexical de cette activité-là. Partout sur la planète où il y a de l'eau, on risque de retrouver des mots du vocabulaire de la mer, de la pêche, de la navigation. Aux îles, j'en ai dénombré à peu près une centaine de mots et d'expressions qu'on utilise encore au quotidien là, pour se parler. Abrier, Borgo, Calmire, Déhalé, Halé, Havré, Valdrague. Adonner. Alors, adonner, comme dans l'expression « si ça adonne, je vais passer chez vous ». Alors, c'est si les circonstances favorables sont réunies. Alors, d'où ça vient, ça? C'est un mot de la mer. En fait, ça vient du vent. Le vent qu'on appelle le vent d'Adon. Le vent d'Adon, c'est le vent favorable pour votre voile. Pendant l'écriture de mon petit recueil de nouvelles, La mer, 3 kilomètres à gauche, j'ai été beaucoup inspirée par un dictionnaire des mots nés de la mer de Paul Corvèze. J'étais inspirée, et en même temps émue de retrouver à l'intérieur beaucoup de nos mots. Et puis, j'ai comme eu en moi une espèce d'urgence à les faire connaître avant qu'ils s'éparpillent aux 80. C'est sûr que, comme Madelino, on se fait parfois dire qu'on parle drôle. Puis je dis toujours aux gens, soyez fiers de parler une langue où l'on entend encore la mer.